Ndabasuhuje cyane kandi mbahaye n'ikaze mwebwe mudahwema kutwereka ko mudushyigikiye kandi mudukurikiye mu biganiro ibyo ari byo byose tubagezaho. Gusa nk'uko twabibasezeranyije ni update za buri munsi, ni ibiganiro bigezweho. Aka kanya Perezida wa Repubulika Paul Kagame yerekeje mu Bufaransa, aho yabonanye n'umukuru w'igihugu cy'Ubufaransa Emmanuel Macron. Bagira byinshi baganiraho, nta kindi baganiyeho rero uretse ububanyi n'amahanga bw'ibihugu byombi, uburyo ibihugu bibanye mu bijyanye na politike cyangwa se wenda ubukungu n'ikoranabuhanga. Baganiye ku ntambara iri kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. U Rwanda rwemeza ko rugomba narwo gushyiraho akaboko karwo kugira ngo iriya ntambara iri kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ibashe guhagarara. Mbibutse ko Ubufaransa nabwo buri mu bihugu biri kunga u Rwanda na Kongo mu makimbirane asa nkaho yaje atewe n'iriya ntambara ya M23, aho Kongo ishinja u Rwanda kuba rufasha uyu mutwe wa M23. Rero Emmanuel Macron akavuga ko u Rwanda narwo rugomba kuba rwagaragaza uruhare rwarwo kugira ngo iriya ntambara yo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ibashe kuba yarangira, abaturage bongere basubire mu bintu byabo, bongere basubirane umutekano. Amahanga yose ashishikajwe n'uko iriya ntambara ya M23 yarangira. Rero Perezida wa Repubulika Paul Kagame yaherukaga kugira uruzinduko mu Bufaransa mu 2024, aho naho yahuriye n'uyu muperezida Emmanuel Macron, naho bakaganira byinshi nabyo byerekeye uyu mutwe wa M23, naho bakagira ibyo bemeranyaho. Gusa byaje kurangira intambara ibaye, kandi intambara ikomeye yaje guhitana abantu benshi, na n'ubu ikibahitana. Gusa imishyikirano abantu bose benshi bizeye ko ishobora kuzagira ikintu itanga, uru rugamba rukaba rwarangira, ruri kubera mu burasirazuba bwa Kongo. M23 aho ikomeje kugaragaza ubukaka ndetse n'ubuhangange kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Twizere ko rero uruzinduko rwabereye mu Bufaransa rugiye guhindura byinshi kuri iyi ntambara, ikaba ndetse yanahagarara, abaturage bagasubirana umutekano wabo.